Ahokpet Jikong Anglong along ingdeng kethom kechok arni alir alon pen katalon. Longso Kangthu mate Siloni Eco Tourism Park along kejui kelang abang ke-ongthu-ong ke gari motor anta bithai aveset. Baithalangso Serdihun Aklam along throkkep angdeng Karbi Lo Charli Asong keseng arni katalon. 23rd All Assam Inter-District Senior Wushu Championship along Karbi Anglong Asami Hongbari Timungpi gold medal chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme kevan. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Langpher Riso Nimso Terang pen Phonglokpet Jikong Anglong along ingdeng kethom kechok arni alir alon pen katalon abirta Jakhong niphai 20 arni pherangke atum pen KAT News ahem along birta pale. Langpher Riso Nimso Terang amaiphu Sanju Tokbi pen kachephan phupon amei along alhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Tokbang Aterang amaiphu Joysing Tokbi, phapangjang alhi aman pen Deopani College Principal Doctor Lipson Rongpi, Rukasen College Assistant Professor Sami Harbi Ingti Katharpi, Doctor Risim Rongpi pen chenglok rong asar atum ta chetongdunsi ardi pidun. Jikong Anglong Phonglokpet angkang kacharli anatthu osomar atum aphan aning kaparong ponji aphan notebook, pen, pencil heihui ta ronpon. Longri longpat, longlep helang kacharaikom nangji lapen kacharli anatthu ta kapaphrangdun akenangsot alamthe phapangjang alhi aman pen kachetongdun Deopani College Principal Doctor Lipson Rongpi pen lamthe jaitekang. Phonglokpet ahavar arlo rong kachokim kecheng ahut keduk kesung lapen charli ahem kekim kerangji aphan akeduk kesung alam Karbi Tokbang Aterang amaiphu Joysing Tokbi pen thantekang. Jakhong niphai 21 arni throkkep angdeng KSA amahang kethek arni lo puvoiphit sitame katalon katali along ke lapu-an armu kachetodun ave. Bonta Longso Kangthu mate Siloni picnic spot along kejui kelang aphan armu ke-ongthu-ong ke manghu memeset. Ongdung Karbi arat atum throkkep angdeng KSA amahang kethek arni katalon along kedunji aphan kemanghu kedokok armu ongparpedet asonsi theklong. KSA ropli kedokok ajok konat a-KSA alongsi kachetongdun nangji ma pu rat atum ta bidi jutdet lapuson. Lasi KSA amahang kethek arni katalon along kedunji aphan pulote kachetangdun un nangji. Un-e pulote dundedetsi keme kalite atinaje dokokna pu alam mathadamsi ongdung abangphu bangphi atum Siloni Eco Tourism Park along juidam ronglo pusi ningje rinti. KSA erovet kedo pensi Karbi akhei ke ajakong doji. Non ason ropli kedokok ke jakong kelongji kalisi jakong kebop loklo puta ke-ongdung abangphu bangphi atum pen ningje. Lasi kevangji arni kosonsi KSA erovet kedovet pen khei aphan kachesong ajakong kelongji ma? Lasi Karbi arat do-an ta loti cholanglo. West Karbi Anglong Baithalangso Serdihun Aklam along keprekjak ajai mekdengsi throkkep angdeng Karbi Lo Charli Asong keseng arni talon pusi Baithalangso pen Jason Enghi KAT News along birta pale. Karbi Lo Charli Asong ningkan throkkep kepleng ke ning arong meme alam lapen cheparuka meme alam. Laso alam Karbi Anglong anchot kali, Assam aphan ta isi ning karong abirta lo. All Assam Student Union abidisar Samujjal Bhattacharya, West Karbi Anglong Baithalangso Serdihun Aklam along katalon throkkep angdeng Karbi Lo Charli Asong keseng arni katalon ameipi along nangchetongdunsi laso alam pherangke aphan ning arlo alam chepaklang. Alangli ningje thulo Lo Charli Asong ke sorkar kali, tangka ta pinangne seta tokbor kacharli osomar akai keme aphan varsai pinangji. West Karbi Anglong along kemesen athanbang ave puta alangli ningje damthusi ningje thulo. West Karbi Anglong along ta science, commerce, arts kacharli avarsai donangji lapen coaching center ta binangji. Karbi ছাত্ৰ সন্থাৰ 60 বছৰ মানে কেৱল কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ গৌৰৱৰ কথা নহয়, সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা আৰু অসমৰ ৰাইজৰ, আমাৰ ছাত্ৰ সমাজৰ আমাৰ এইটো আনন্দ আৰু গৌৰৱৰ কথা। আৰু সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ লগত একাত্মবোধ প্ৰকাশ কৰিবলৈ আমি ইয়াত থিয় হৈছোঁ। আৰু শিক্ষাৰ দিশত যথেষ্ট কাম কৰিবলগীয়া আছে, চৰকাৰে কৰিব লাগিব। আৰু তাৰ কাৰণে ইয়াত ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত জিলাত দেখিলোঁ উচ্চতৰ মাধ্যমিক স্তৰত বিজ্ঞান নাই, কলেজবিলাকত বিজ্ঞান নাই, বাণিজ্য শাখা নাই। আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে পঢ়িব নালাগে নেকি? সকলোৱেতো গৈ নগাঁও বা গুৱাহাটী বা আন আন ভৈয়ামৰ জিলাত পঢ়িব নোৱাৰে। যিসকল মেধাৱী কিন্তু পঢ়িবলৈ যাব নোৱাৰে, ইয়াতে পঢ়িব লাগিব, সেই সুবিধা দিব লাগিব। গতিকে কলা, বাণিজ্য, বিজ্ঞান সকলো স্তৰ থাকিব লাগিব, শিক্ষক থাকিব লাগিব। এতিয়া বড়ো ভাষাক অষ্টম অনুসূচীলৈ স্বীকৃতি দিয়াৰ পিছত ৰাভা, মিচিং, তিৱা, টাই, কাৰ্বিক প্ৰাথমিক স্তৰলৈকে স্বীকৃতি দিছে। ইয়াত কাৰ্বি ভাষাক এই স্বীকৃতি দিলে কি ব্যৱস্থা ল'লে? শিক্ষক আছে নে নাই? নাই। ব্যৱস্থা কি ল'ব লাগিব? আৰু চৰকাৰে যিমান টকা লাগে সিমান টকা কিন্তু শিক্ষাৰ দিশত দিব লাগিব, আৰু ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলেও সেই টকাখিনি শিক্ষাৰ দিশত খৰচ কৰিব লাগিব। আৰু অসম চৰকাৰে কৈ থাকে যে পাহাৰ, ভৈয়াম, বৰাক, ব্ৰহ্মপুত্ৰ আমি একেলগে আগবাঢ়ি যাব লাগে। এই চিন্তাক আমি শ্ৰদ্ধা কৰোঁ আৰু সেইটোৱেই আগবাঢ়ি যোৱাৰ উপায়। কিন্তু একে সময়তে চৰকাৰক ক'ব খোজো যে পাহাৰত কিন্তু ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে শিক্ষক পোৱা নাই, পাহাৰত ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে বিজ্ঞান আৰু বাণিজ্য পঢ়িব পৰা নাই। এই শিক্ষাৰ দিশটো চৰকাৰে চাব লাগে, পদক্ষেপ ল'ব লাগে, ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক উপকৃত কৰিব লাগে। 2 নম্বৰ কথাটো হ'ল যে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জিলা দুইখন প্ৰাকৃতিক সম্পদেৰে চহকী। গোটেই অসমে প্ৰাকৃতিক সম্পদত চহকী। গতিকে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও জিলাত প্ৰাকৃতিক সম্পদ কিমান আছে, সেই সম্পদবোৰ ক'ত ব্যৱহাৰ হৈছে, কেনেকৈ ব্যৱহাৰ হৈছে, কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও বা অসমৰ স্বাৰ্থত ব্যৱহাৰ হৈছে নে নাই, এই সম্পৰ্কত কিন্তু এখন শ্বেতপত্ৰ চৰকাৰে প্ৰকাশ কৰিব লাগে। গতিকে টকাৰ অভাৱ এই কথাটো আমি মানি নলওঁ। টকা দিবই লাগিব, ছাত্ৰ ছাত্ৰী কল্যাণৰ কাৰণে টকা দিব লাগিব। আৰু আনটো কথা, আমি নিজাববীয়াকৈ কেতবোৰ পদক্ষেপ, যিহেতু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা 60 বছৰ, আমি চৰকাৰ নহয়, গতিকে আমি সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থা, কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা বা আছু আৰু 30টা জনগোষ্ঠীয় সংগঠন আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা একেলগে কেইটামান পদক্ষেপ ল'বলৈ ঠিক কৰিছোঁ। প্ৰথম, আমি ইয়াত এটা বুক বেংক আৰম্ভ কৰিম। ৰাইজে পইচা দিব নালাগে, এখন এখন কিতাপ দিব। ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক সেই কিতাপ নি বেংকৰ লেখীয়াকৈ বুক বেংক এটা আৰম্ভ কৰিম, সৰুকৈ আৰম্ভ কৰিম। দ্বিতীয় কথাটো হ'ল যে বিদ্যালয়ত শিক্ষকৰ অভাৱ, গতিকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীক শিক্ষা লাগিব। গতিকে ভাল শিক্ষকসকলক আমি অনুৰোধ জনাম আৰু ইয়াত এটা বিনামূলীয়া এটা শিক্ষা কেন্দ্ৰ বন্ধৰ দিনত চলিব, আমি চালুকীয়াকৈ আমি আৰম্ভ কৰিম। 3 নম্বৰ কথাটো হ'ল যে কম্পিটিটিভ পৰীক্ষাৰ কাৰণে, প্ৰতিযোগিতা পৰীক্ষাৰ কাৰণে এটা কোচিং চেণ্টাৰ লাগে, সেইটো আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই আৰম্ভ কৰিব, আমি তাত সমৰ্থন দিম। 4 নম্বৰ কথাটো হ'ল যে যুৱক যুৱতীসকলে মৰ্যাদা সহকাৰে জীয়াই থকা পথৰ সন্ধান লাগে, চাকৰি নাই, কিছুমানে চাকৰি পাব, বাকীবিলাকে কি কৰিব? ইয়াত কিন্তু অজস্ৰ ইয়াত সুবিধা আছে। ইয়াত ফল মূলৰ কথা কওক, ইয়াত আদাৰ খেতিৰ কথা কওক, ঝাৰুৰ কওক, হেণ্ডলুমৰ কওক, অজস্ৰ ইয়াত উপায় আছে, কেনেকৈনো আমি আগবাঢ়িব পাৰোঁ। গতিকে সেইকাৰণে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাক আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, তেখেতসকলে এটা উদ্যোগ লওক। আমি তাত আছু আৰু 30টা জনগোষ্ঠীয় সংগঠনে সমৰ্থন দিম, সমল ব্যক্তি আমি লৈ আহিম। আমি হাতে কামে কি কৰিব পাৰোঁ, এটা দুটা কি কৰিব পাৰোঁ মৰ্যাদা সহকাৰে জীয়াই থাকিবৰ কাৰণে, সেই কামটো ইতিমধ্যে ভৈয়ামত দুই এঠাইত আৰম্ভ হৈছে, ভালকে আৰম্ভ হৈছে। গতিকে পাহাৰতো আমি আৰম্ভ কৰিব খোজোঁ। এই ক্ষেত্ৰত আমি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আমি ৰাইজৰ Non hejong Jakhong niphai 19 arni Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi aputhak Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen danglok penang an EM atum dunsi chingki chingvai padolo. Alanglitum kachingki chingvai alamthe Karbi Anglong arat atum api alo anta patini dunlong pame melang. Halapu Meghalaya penke Jakhong niphai 20 arni rat thurpaksi Langkeroi arong along tovar nangselam asai padolilo. Langkeroi arong arat atum klemlongle pura penang an chesongdunlo, setame Meghalaya chomang atum rat ongthupik ajok khangdun un-edetlo pusi chinidun. Ahoi kedo rat atum pen district ahempi Hamren an birta nangpalesi tongsekot pen West Karbi Anglong District Border Magistrate Robert Tulor lapen Law and Order atum adim aklong along an palidun. Bonsitame kilometer 38 an ajak keding atovar pinak ajok administrative atum keledun ahut anke Meghalaya chomang atum chirui thu-etlo. Ningkan hini kethom angbong Meghalaya ahoi Khanduli pen Tapat adak akele ahoi nangkepet alam ke-inglumtet khangjanglo. Ahoi kedo rat atum joparni ta prekjam alam asai pen kachetong nangjok dosojo anpinlo. Lasi Karbi Anglong kachari akethe keding atum prapjin pen ahoi kedo rat atum aphan nanghumri ra ajat asai setame kedeng serakji aphan Socheng Amreng Border Development Committee amaiphu Augustine Hanse pen kachiningri pado. Hanse, neli Socheng Amreng Border Development Ad Hoc Committee amaiphu iklo. Lasi pini ladak Hamren pen kahelo kilometer 38 Meghalaya lapen Assam border ladak Langkeroi arong along. Pini ladak nelitum ningduk alam thekdam long iklo. Athema aphurun lapen aphurun, iphoi na lapu-an, iphoi ni lapu-an li, abatai batai, alanglitum Meghalaya atum pen lapangap achomang atum pen lapen Kandoli achomang atum, alanglitum lason chepengpo, ladak Langkero ilitum Karbi Anglong arlo, alanglitum jakong thurphlutpo, alanglitum labangso tovar nangkeklem titi. Lasi alanglitum pini nelitum ladak labangso adim along an, itum border magistrate atum ta dolo lapen thuete DSP sir atum ta dolo. Lasi la spot along an sitame nelitum vanglinlo. Lasi ahoklo alangtum pini labangso akam klemlonglo. Hoiphit seta dak administrative atum ta sap-o birta kelongder pen ajok nangledunde chetlo. Amatsi ladak adim nangkele abangke alangtum damthailo. Lasi non nelitum border arat pen nelitum kachiningriji alam abang lapu helo. Je non kedobom itum Bharatiya Janata Party, itum Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, kachinghon CEM Tuliram sir, lapen ladak team lapen Karbi Anglong, lapen ansose higher authority aphan ilitum kachinghon non herjong apihaipon, ilitum asar Horensing Bey aphan nelitum chiningrilo, lapen itum a-MLA, local MLA Doctor Mansing Rongpi alangtum aphan chiningrilo, ketangtang Umkhermi along, Khatkhasla along keklem ason athaksi, ladak nelitum West Karbi Anglong, ladak Kanduli area along tame prapjin pen, labangso border along, nelitum along ta nangkelangji nangka-visit aphansi, nelitum a-committee ahin pen, mate rat kadokave cherok tok atum pen kachiningripon padopon-iklo. Lasi pini alam abangke panchot-iklo, kardom. Detpi arongsopi New Delhi along Karbi Bhawan akimi kekimji aphan Jakhong 21 arni longri kesomji arni lo. Bonta Delhi Chief Minister barim Sheila Dikshit Bhomti arni arong achevoi ajok longri kesom asai kaprek arnisi pathikponthu pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang birta kehamphang angno ningjesi pachini. Union Hemrit kelang Minister Amit Shah arideng pen Jakhong 21 arni Detpi arongsopi New Delhi along Karbi Bhawan akimi kaselamji aphan longri kesomji arni lo. Bonta Delhi Minister barim Sheila Dikshit Bhomta arni arong kachevoi ajok Karbi Bhawan along-e kesom arni kaprek arnisi padothuji pusi pherangke angno Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang than pachini. Kachiniji aphan ladak chethan me. 1965 aningkan kekim Karbi Bhawan along monit kedo kachejangje ajok State Government, Central Government lapen UPDS angbong kachetok MoS alamdon ateng Delhi along akimi Karbi Bhawan kekimji aphan longle kehang pado. Detpi arongsopi New Delhi Dwarka Sector 13 alongle alongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen laso abhawan kekim kerangji aphan kuti 100 atangka ta panong. আজি দিনটো আমি কাৰ্বি আংলঙত ডিমা হাছাও ৰাইজৰ কাৰণে এটা শুভ দিন বুলি আমি ভাবিছোঁ। কিন্তু হঠাৎ আমাৰ শীলা দীক্ষিত এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় দিয়াৰ কাৰণে আজি এই কাৰ্যসূচীটো আজি postpone কৰিবলগীয়া হৈছে, পিছুৱাবলগীয়া হৈছে। 9টা বজালৈকে অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আজি এই সভা উপস্থিত থকা সিদ্ধান্ত লৈছে। 9:45 পিছত যে home minister honourable Amit শ্বাহজী তেখেতে ক'লে যে মোক এটা মেছেজ দিলে যে আমি কেঞ্চেল নহয়, পিছুৱাব, postpone হ'ব, আমি নেক্সট ছানডে মান এইটো কৰিম। কিন্তু আজি যিটো নেকি প্ৰাক্তন মুখ্যমন্ত্ৰী দিল্লী, তেখেতৰ যদি আজি যে শ্মশানলৈ লৈ যাব, যে আজিৰ দিনটো যে এইটো কাৰ্যসূচী আমি বেয়া হ'ব, গতিকে তেখেতৰ পৰামৰ্শৰ কাৰণে আমি পিছুৱাবলগীয়া হৈছে। আমি অহা দেওবাৰমান এইটো আমি এই কাৰ্যসূচীটো হ'ব। তাৰ কাৰণে আমিও দুখিত আৰু আপোনালোকক মিডিয়াত মাতিছোঁ, আপোনালোকক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। অকল আপোনালোকৰ ইয়াত মিডিয়া নহয়, নেশ্যনেল মিডিয়াবিলাকো আমি মাতিছোঁ। কিন্তু আজি দুৰ্ভাগ্য যে আজি দিনটো আমি পিছুৱাবলগীয়া হৈছে। আমি নেশ্যনেল নিউজবিলাকক আমি ক'লোঁ যে কিহৰ কাৰণে পিছুৱাবলগীয়া হৈছে, যে শীলা দীক্ষিত এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় লোৱাৰ কাৰণে, তেওঁ স্বৰ্গলৈ যোৱাৰ কাৰণে পিছুৱাব। Non bangso apor aphan birta mo ingtomar iksinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micro Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu iklo. 23rd All Assam Inter District Senior Wushu Championship along Karbi Anglong asami Hongbari Timungpi gold medal chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme kevan abirta KAT News asai hem along non hetjong birta pali. Kokrajhar District Wushu Association pen patirpi ponsi 2019 aningkan abaha 23rd All Assam Inter District Senior Wushu Championship SAI Stadium, Kanthaguri, Kokrajhar along Jakhong niphai 18 pen niphai 20 arni nithom apharman kachepate kapaman pon along Karbi Anglong Sami Hongbari Timungpi below 65 kg weight category women's angdeng along kachepate chepahaidunsi kechengsi anong-e mate gold medal chepalongdun. Alangli kachepate along kechengsi anong-e kelongdun abirta kangdang pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kapathu arat atum ning cheparong rinti. Karbi Anglong Environment Development Society NGO Central Committee ahin pen patirpi ponsi Jakhong niphai 21 arni Tarabasa Auditorium Hall along phuloni aro keseng pon abirta KAT News ahem along birta nangle. Karbi Anglong Environment Development Society NGO Central Committee amaiphu Bikas Rongpi pen mei kachepahemphu pon along atir sarpo aman pen NGO Director Swapan Roy Sarkar chetongdun. Mei along kadokave pen bang 121 abangphu bangphi atum chetongdun. NGO Director Swapan Roy Sarkar ahin pen deforestation lapen afforestation aputhak than pachini pon lapen alkaline water company kapangniji aphanta pachini ponthu. Anparta hybrid paulownia mate phang athengpi kosonsi ke-e nangjima lahai aputhak than pachini pon. Lapen anparta coco plant ke-e pen kosonsi ale kelongjima lahai aputhak ta than pachini ponthu. Coco plant ador lake erong along sika 250 an. Sitame KAEDS NGO ahin pen sika 300 pensi piponji. La-anchot ta kali, NGO along ta bangphu dodun longlang puta than pachini ponthu. Adap birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.